Dios Tayta maskasqayki hora, imaynatam rinki? Ganaswanchu rinki? Desganastinchu rinki? Imata pisastinmi rinki? Anotasqallas kachkan libro de la obrapi. A su nombre. Chaysi ñuqanchikqa mana qillakunchikmanchu, pastores. Chaysi mana ñuqanchikqa palabrataqa qillakunchikmanchu, hermanos. Diospa obrantaqa, hermano, manas ñuqanchikqa pisipanchikmanchu. Pichus qam pisiparunkin, hermano, chawpi kamunupi, imapaqta, hermano, sirvinman punta orakusqayki, punta alabasqayki? Es mentira. Imapaqtaq sirvinman qampa ñuqapa, hermanos? Diosninchik niwasunchik: "Manam qamta, hijo, riqsikichu, qamqa kanki hacedor maldad". Chaysi runa reclamakunqa: "Ñuqa karani diácono karani, ñuqa karani siervo, ñuqa profetizarani, ñuqa visionta qawarani, ñuqa unquqta sanoyachirani". Mano, kaykunam llaki kachkan. Diospa qayllanpi ñuqanchik reclamakusunchik runata: "Ñuqa karani vivo, ñuqa karani chaypitaq". Pero Dios ninqa: "Manam allintachu ruwaranki". Pitaq kay mana allin ruwasqanchikta riqsinqa? Dios Taytam riqsichkan, hermano. Chaymi kay palabrapi nichkan: "Porque el que siembra por su carne, segará corrupción".